بسم الله الرحمن الرحيم. ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ ผู้ทรงกรุณา ผู้ทรงเมตตาเสมอ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وألهمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. Alhamdulillah, samo-samo kito bersyukurlah kepado Allah Subhanahu wa Taala di pagi yang mulia ni. Jadi, alhamdulillah, pertamo kalinyo, sayo terimo kasih kepado juruacara Ustaz Zaki, juruacara Radio Masjid Besar FM 105.75 MHz, Ustaz Setia bersamo sayo setiap hari Selasa, insya-Allah, jam pukul 10 sampai pukul 11 lebih kurang, dalam ruangan suara Majlis Agama Islam Leh Jala. Mano-mano dah nok ado nok tanyo soalan dan sebagainyo, mako silakanlah tunggu sebentar lagi. Lepah daripado kito kecek lebih kurang dalam 20 minit, 15 sampai 20 minit lah, insya-Allah. Cuma gak yang menjadi tajuk hok yang hangat saat-saat ni nyo, iaitu tentang masalah tahun baru. Tahun baru 2021 yang akan sampai, iaitu hari esok hari ni. Nah, esok hari, hari yang ke-30, Khamis ni 31. Tepat hari Jumaat tu nyo, iaitu tepat 1. Nah, tepat 1, mako kebiasaannyo lah, iaitu ore-ore buke Islam ni ado program deh, di antaronyo iaitu countdown di malam tu sebelum daripado sapa jam pukul 12 atau lebih kurang 11.30 tu mula berhimpun sehingga mereka bile, iaitu bile suse. Bile suse ni iaitu bile Allah hundur lah. Iaitu 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pakat sorok, dah pakat apo ni, bede, dan pakat decok buko lagu dan sebagainyo. Lepas tu pulok pada tepat pagi tu, pagi tepat 1 Januari atau 1 Mekera ni, biaso gak ore-ore ni pakat gi tungung matahari naik deh, sambut matahari. Lepas tu pulok, tepat 1 tu biaso gak gi keloh deh, ฉลอง situ sini, mace-mace lah. Dan tepat 2, tepat 3, ado lagi lah munasabah ni. Jadi pertamo sekalinyo sayo nok royak, ya, dah, iaitu tentang masalah apakah hukum kito gi countdown dan apakah hukum kito sambut matahari. Contohnyo lah, kalu ado tahun ni. Tapi kito tak pastilah kato ado atau tidak. Dan apakah hukum kito gi perkeloh, dan kito keloh atau kito gi ฉลอง munasabah tahun baru dan sebagainyo. Tigo-tigo perkaro ni. Dan sebelum daripado kito nok royak lebih lanjut tentang masalah hukum-hukum ni, kito keno ingat dan bahawa kito ore Islam ni dah ado hari hok kito rama-rama deh, iaitu hari hok kito rama-rama, hok kito pakat meriahnyo, iaitu ado duo hari besar-besar. Pertamonyo Eid Al-Fitri, iaitu rayo puaso, dan yang keduonyo Eid Al-Adha, iaitu hari rayo korban, dan ayyamut tasyrik, iaitu hari yang ke-11, 12, 13 di bule Zulhijjah, iaitu hari selepah daripado hari rayo pertamo saat ni. Selain daripado tu nyo, tidok ado lagi rayo. Nabi sallallahu alaihi wasallam ado sebut dale hadis riwayat Anas bin Malik, kalu tok silap gak, nah, bahawa kana li ahlil jahiliyah, adolah bagi ore jahiliyah yauman, duo hari, yal'abuna fihima. Hok yang mereko itu pakat rama, suko, meriah deh pado duo hari sakni. Falamma qadiman Nabi sallallahu alaihi wasallam, mako tatkalo Nabi sakni tu qadimal Madinata, Nabi mari di Madinah. Bilo Nabi mari di Madinah ni, nah, Nabi pun tanyo, sa'alahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi, lamma qadima an-Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Madinata wa kanu yal'abuna fi yaumain al-madhkurain. Jadi, Nabi mari tu, mereko itu duk main. Bermolek tetenyo ado duo hari hok mereko itu duk main. Faqala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma hadhanil yauman?" Apo duo hari ni? Mako mereko tu kato, duo hari ni lah duo hari hok yang kami duk suko rama samo-samo puok kami lah. Deh duk main mace-mace lah. Nah, tu mako Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabdo, Nabi kato, "Qad abdalakallahu khairan minhuma." Nah, qad abdala, nah, sesungguhnyo Allah Taala telah tukar, nah, apo ni, ma huwa khairum minhuma, bagi lebih baik daripado hari keduo tu, iaitu Aidil Fitri wa Aidil Adha, iaitu hari rayo Aidil Fitri dan Aidil Adha. Itu au kama qal, lebih kurengnyo, bahawo duo hari sakni tu, nah, telah maklum bahawo kito ni ado rayonyo, iaitu duo hari lah. Deh. Dan kalu ikut Ibnu Qayyim dan sebagainyo berkato bahawo kito berkongsi, nah, sambut hari-hari buke rayo Isle ni, mako itu adolah tok berdoso kito. Deh, tok buleh, dilarang dale Isle tu sendiri. Sebab tu kito sebagai ore Isle, deh, hok yang kito mengaku kato kito ni ialah ore Isle, ore hok duk mengucap duo kelimoh, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kito keno jago-jagolah bendo-bendo ni. Dan buke kito jago kito sajo, kito keno jago keluargo kito. Nah, anok kito, takut anok kito gi berkongsi munasaboh hari ni. Nah, kerano gapo? Kerano Allah Subhanahu wa Taala berfirman, Tuhe kato, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai ore-ore berime, "qu anfusakum," dan jagokelah diri kamu, "wa ahlikum nara," dan jagokelah, nah, keluargo kamu takut keno api nerako. Nah, "wa ahlikum nara waquduhan nas wal hijarah." Hok yang upe api sakni tu ialah manusio dan batu. "Alaiha malaikatun ghilazun syidadun la ya'sunallah." Hok yang ado di atas api nerako tadi tu, malaikat hok yang kasa, malaikat hok yang kasa, yang kuat gagah, yang tidok derhako perintoh Allah Subhanahu wa Taala, "wa yaf'aluna ma yu'marun," dan mereko buat apo sajo diperintoh oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sebab tu kito keno jago anok-anok kito lah. Walaupun kito dengar kato ยกเลิก situ sini, tapi yo takdok. Nah, denge sebab Covid dan sebagainyo, tapi yo takdok lare. Nah, yo takdok lare po ore panggil. Masih. Yo takdok kato lockdown gapo semuo, takdok kali. Sebab tu, makno kato, budok-budok ni tentu, nah, akan gilah. Dan ado segulunge daripado ore hok tuo doh, tapi tuo tok raso kato tuo. Dan ado segulunge pado ore yang umur banyok doh, tapi nok ambik peluwe untuk nok buat bendo-bendo yang tok baik, mako mereko ni, nah, ado jugo gi. Sebab tu bendo ni, nah, tok leh secaro nas, secaro nas deh dale hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh kito menyalahi al-Yahud, khaliful Yahud. Suruh kito menyalahi ore Yahudi, ore Nasara, puok-puok ni. Deh. Dan satu lagi pulok je sayo nok cerito kepado puok kito bahawo usul asar ore panggil, usul asar sakni nyo, tahun ปีใหม่ atau tahun baru sakni tu duk pujo. Nah, pujo ore hok mulo-mulo wak ni iaitu Joliot, deh, Julius atau Joliot, apo ni, Kaisar Rom, Itali dulu ke. Tahun 45 sebelum daripado Masihi, Kris ศักราช lah. Jadi, dio mulo wak, pah tu duk tok lamo pulok. Deh, tahun 500 lebih, tok silap gak, mulo buat perayae tahun baru ni secaro besar-besar. Dan asalnyo iaitu untuk nok pujo berhalo, deh, pujo tok kong dan berhalo lah, kecek mudoh-mudohnyo. Dan apabilo selepah daripado, apo ni, Rom ni dio beragamo denge agamo Kristian, mako dio uboh, deh, buat sambut munasaboh al-miladi, iaitu munasaboh beranok Nabi Isa alaihissalam. Sebenarnyo, kito sebagai ore Isle ni meme kito ore yang berime kepado Nabi Isa alaihissalam. Dan Nabi Isa di antaro ulul azmi. Cumo mereko ni, nah, apabilo mereko buat sakni tu, munasaboh hari, atau ore panggil munasaboh beranok Nabi Isa sakni tu, mereko berayo Krismas deh, dan tahun baru pulok, tahun baru Masihi. Dan sebenarnyo bendo-bendo ni ado hubung kait denge akidoh ore panggil, denge pegange. Lah anu, sebenarnyo ore-ore Kristian ni, mereko berkato, nah, bahawo Tuhe sakni tu tigo ke? Iaitu ado Tuhe Allah, lepah tu pulok ado Tuhe, nah, Ruhul Kudus, dan ado Tuhe Anok, Nabi Isa. Dan ado jugo yang mengatokan Tuhe Mok, Tuhe Anok. Nah, jadi bendo-bendo gini ni sakut paut denge akidoh. Sakut paut denge pegange kito. Bendo ni, nah, sebab tulah, maknonyo, kalulah kito sakni tu gi berkongsi pakat sambut, makno kato kito sokong akidoh ni. Sedangke Tuhe sebut, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Hendaklah kito tulung-menulung di atas takwa, "Wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan." Dan suruh tulung di atas kebaike dan takwa, jange tulung di atas al-ithmu wal 'udwan, doso dan zalim. Nah, tok leh kito nok, apo ni, nok sokong bendo ni. Dan sayo nok royak, keno beringak deh ore-ore yang nok gi sambut tahun baru deh. Sebenarnyo, kalu tengok dale sejaroh ni, banyok peristiwo-peristiwo yang berlaku pado sekitar hujung-hujung bule Disember atau bule 12, bule ธันวา ni, biaso gak berlakunyo pado tarikh 26, contohnyo tsunami dulu, 26 hari bule, dan berlaku di gepo bumi besar di Haiti dulu, Amerika Latin. Semuo sakni tu pun sekitar tu jugo dan berlaku di Bangkok dulu, kawasan terbakar deh, tempat disko bernamo sakni tu, mati ratuh-ratuh. Maso tu pun ปีใหม่ jugo. Dan banyok peristiwo-peristiwo yang berlaku dulu-dulunyo, seolah kato Tuhe ni dendo dan Tuhe sakni tu turunkan azab deh kepado ore-ore yang mereko membesarkan hari, apo ni, mereko sambut hari beranok deh, atau hok demo duk dakwo. Sebenarnyo tarikh sejaroh kato beranok Nabi Isa ni takdok dio tahu. Deh, ado ulamo khilaf, kato setengoh beranok di musim panah kerano buoh tamar hok Tuhe sebut ke dale Quran sakni tu, yo ado buoh tamar keno musim panah. Nah, Muktamar Mekah apo semuo ni ado. Tapi ado setengoh tu musim sejuk, mace-mace. Jadi tok pasti kato tarikh tu bilo. Cumo puok-puok ni, nah, ore Kristian Nasara ni, dio ambik tarikh 25. Dan tarikh 25 ni samo jugo kalu kito baco dale buku Muqaranatul Adyan, iaitu comparative religion, perbandinge agamo, nah, Muhammad Shalabi, hok sayo baco saat ni tu, iaitu dio berkato bahawo tarikh lahir Buza 25 jugo. Nah, dan tarikh lahir Nabi Isa 25 jugo. Jadi sebenarnyo tak ado tarikh yang menentukan. Cumo bilo mereko itu kato Nabi Isa ni anok Tuhe, mako di situlah buat wi timbul peristiwo-peristiwo, ore panggil balo petako hok duk keno tu banyok. Kerano gapo? Ado di antaro ulamo buat perhatian pado ayat, iaitu hok Tuhe sebut dale surah Maryam, kalu tak silap ko deh. Iaitu, "Wa qalu ittakhadhar rahmanu walada." Ni ayat ni lah setengoh kato, "Wa qalu ittakhadhar rahmanu walada." Mereko itu berkato, ore Nasara dan ore setengoh saat ni tu deh, kato Tuhe Rahman saat ni tu jadi ke anok. Deh. Tuhe kato, "Laqad ji'tum syai'an idda." Sebenarnyo kamu telah mendatangkan dengan satu perkataan yang mungkar, yang besar, tidak boleh diterimo. Kato Tuhe ado anok ni, Tuhe maroh sungguh. Nah, "Laqad ji'tum syai'an idda." Nah, apo ni? "An da'au lirrahmani walada." Bahawo kamu duk kato ado Tuhe ado anok saat ni. Tuhe maroh. Tuhe kato, "Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada." Dan tak patut, mustahil, tak patut samo sekali bahawo Tuhe jadi ke anok. Tak buleh. Nah, dan Tuhe sebut, "Wa qalu ittakhadhar rahmanu walada, laqad ji'tum syai'an idda." Lepah pado ayat tu Tuhe kato, "Takadus samawati yatafattarna minhu." Dan hape-hape langit-langit saat ni tu nok rutuh. Nah, tu nok pecoh langit-langit kerano Tuhe maroh sangat gi duk sebut kato Tuhe. Nah, Tuhe murko kepado ore yang berkato bahawo Tuhe saat ni tu ado anok. Wa tansyaqqul ardu, dan nok gepo bumi-bumi, nok pecoh bumi-bumi. Nah, tu. Takadus samawati yatafattarna minhu wa tansyaqqul ardu, dan nok pecoh bumi, nok gepo bumi, nok kocok bumi, dan nok rutuh bumi. Nah, wa takhirrul jibalu hadda, dan nok rutuh bukit-bukit. Nok royak kato meme perkatae ni satu perkatae yang teruk, nah, satu kukure yang besar. Nah, siapo yang iktikad pege kato Tuhe ni ado anok. Sebab Tuhe tu maha terkayo daripado mano-mano pun. Kerano kalu ado anok, makno kato Tuhe saat ni tu berhajat. Bilo berhajat, makno buke Tuhe lah tu. Nah, jadi inilah makno kato Tuhe sebut, "Takadus samawati yatafattarna minhu wa tansyaqqul ardu wa takhirrul jibalu hadda an da'au lirrahmani walada." Kerano mereko itu duk kato Tuhe ado anok, duk kato kocok. Nah, an da'au lirrahmani walada, wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Dan tak patutlah bagi Tuhe tu nok jadi ke anok. Lepah tu Tuhe kato, "In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda." Tidak ado ore seore pun dale langit bumi ni, melainke dio akan gi jupo nge Tuhe saat ni dale keadae jadi hambo belako. Tak kiro Nabi Isa lah, tak kiro sapo hok mereko duk kato jadi anok Tuhe dan sebagainyo. Semuo tu akan jupo nge Tuhe dale keadae jadi hambo Allah Subhanahu wa Taala. Wa kulluhum atihi yaumal qiyamati farda. Dan semuo saat ni tu akan datang pado hari kiamat dale keadae seore diri. Tak dok kato ore tu mari rama gok lebih ke. Tak dok, tak dok. Sore belako. Inilah Tuhe nok royak kato meme. Nah, Tuhe murko, Tuhe murih, nah, Tuhe maroh kepado ore yang berkato bahawo Nabi Isa tu jadi anok Tuhe. Mako bilo dio kato Tuhe, nah, mereko itu kato Tuhe tu ado anok, mako, nah, menyebabkan hok Tuhe sebut saat ni tu dekat-dekat nok rutuh ke? Dekat-dekat nok rutuh deh, nok pecoh bumi, nok gutuh gepo bumi sebagainyo. Mako itu, nah, tu pun ado sebut ulamo kato tu pun wa qalu ittakhadhar Rahman. Mereko tu kato Tuhe Rahman. Mereko berkato Tuhe Rahman, Tuhe Maha Pemurah. Kalu mereko itu wa qalu ittakhadhallah, nok pecoh lalu buleh jadi. Ni pun dekak-dekak nok pecoh doh. Sebab tu tok pelik gi duk berlaku peristiwo-peristiwo pelik-pelik. Tok kiro lah. Doh berlaku, nok ore panggil gapo? Berlaku peristiwo tsunami, berlaku peristiwo di Haiti, gepo bumi, dan berlaku mace-mace di hujung-hujung bule Tanwa ni, wal iyadzu billah. Sebab itulah kito keno jago-jagolah. Dan yang tigonyo, berdasar kepado apo sayo sebut tadi, nah, maknonyo ore hok gi countdown lek male, nah, gi countdown, iaitu gi bile hok hundo lek male tu, minal kabair, daripado doso besar. Nah, tu doso besar. Kerano gapo? Di situ tu majlih perhimpune ore rama hok ni tu utuk bedecok, utuk bejoget dan utuk bile bendo tu, pah tu pulok yo bedecok, yo bejoget, maksiat semuo. Maasi. Dan bendo hok demo wak tu kabair, doso besar belako. Tok kiro pado ikhtilat, capur nge ore tino, pah tu pulok wak gi ore tino, wak gi mace-mace, decok, mabuk, make dan sebagainyo. Mako itu adolah minal kabair, daripado doso besar cerak-cerak doh. Deh, maksiat pun banyok. Takdok maksiat tu pun, sekadar kito rama-rama tu pun tok leh doh. Deh, kalu kiro turut apo yang telah sebut dale hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ketiko Nabi gi Madinah saat ni. Nah, kana li ahli jahiliyah yauman yal'abuna fihima. Duo hari mereko duk rama-rama main, buke duk bedecok apo lah ni. Pakat duk suko-suko main gitu yo, pakat duk rama sepo hari rayo gitu. Mako itu pun, nah, tidok diikrar atau tidok diaku oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu kito sebagai ore Isle keno tahu sepado tilka hududullah. Itu adolah garise-garise tu, hukum-hukum Tuhe, fala taqrabuha. Mako jange langgar lah. Jange langgar, jange masuk rapak, jange gapo. Sebab tu maknonyo countdown tu tok buleh. Pah tu lek pagi tu pulok. Lek pagi tu, nah, gi sambut matohari ini pun minal kabair, daripado doso besar. Seolah kato kito membesarke matohari. Nah, seolah kato tamboh pulok, besarke matohari. Nah, seolah-olah matohari saat ni tu, apo ni, syukur. Nah, seolah kato hidup syukur, terimo kasih pado matohari kerano naik pulok sehari bule. Mako itu tok buleh. Sebab kito ni Tuhe sebut anisykur lillah. Hendaklah bersyukur kepado Allah, mano buleh bersyukur terimo kasih doh kepado matohari. Matohari saat ni tu, nah, dio adolah makhluk Allah Subhanahu wa Taala, dio ayat. Ayat min ayatillah, tando daripado ayat-ayat Allah supayo kito berime kepado Allah. Adopun pakat gi duk di tepi pata sambut deh. Apo kato matohari naik sorok riuh, mako itu buke. Buke hok tu, tu minal kabair, daripado doso besar jugok. Sebab tu, deh, tok buleh jugok. Pah tu gi ฉลอง hari tu munasabah tahun baru, hok yang buke Isle ni buleh dok? Jawabnyo tok leh jugok. Kerano gapo? Kerano Nabi kato, apo ni, hadis riwayat, kana li ahli jahiliyah yauman yal'aban fihima, yal'abuna fihima. Duo hari mereko tu duk main. Pah kito gi main, gi meriah, kito gi suko, gi gapo, gi seronok. Nah, mako pado ketiko tu makno kato tok buleh. Adopun, nah, hok demo kato demo cuti munasabah kok pakat ambik anok pakat gi tido pata, lain cerito lah. Nah, takdok duk niat nok kosi gapo. Tapi ore takdok hari lain, hok cuti banyok hari gak gi tido sehari. Takdok niat, takdok bercapur, takdok duk tu gapo, tu lain bab pulok lah. Nah, cumo gak ore panggil, dasar kato kito nok gi main weh hari ปีใหม่ ni. Nah, nok gi mano? Nok gi situ tepak ore rama tu nok gi main. Mako hok ni bendo yang berlaku pado maso Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Nabi telah larangkan li ahli jahiliyati yauman yal'abuna fihima. Mako Nabi kato, nah, qad abdalallahu lakum. Nah, Tuhe telah tukar bagi kamu ma huwa khairum minhuma. Bagi hok lebih baik pado duo hari itu, yaumal id, yaum, apo ni, bagi lebih baik itu, Idul Fitri wa Idul Adha, iaitu hari rayo Idul Fitri, Idul Adha. Sebab itulah kito ni tu tok patut doh kito saat ni tu hidup berkongsi, bahke kito tu tasyabbuh, makno kito menserupoke kito denge ore Nasara, nah, atau ore Masihi. Nah, ore Kristian. Hok ni Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum." Sapo hok buat serupo denge mereko itu, fahuwa minhum, mako daripado mereko. Sebab tu kito ni tok buleh deh. Tok buleh. Kito keno tegah ore Isle sakni. Nah, Tuhe nok uji kito. Nah, kito ado hari lain banyok lagi. Ha, oleh tu kito pakat jago-jagolah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.